Ahí déjalo, ya va. Tío Gasto, más atrás, tío Gasto. Qué rico, qué Respeto rico. autoridad, respeto autoridad. Reserva, carajo, saca. No, el aviso. No pasa nada, no pasa nada, no pasa ¡Ay, nada. por favor! Va a tocar lo que le manda la mierda. Sí, va tocando acá. Esta hueva la a todos, Luisito. La esta hueva la. ¿Le botas? ¿Le botas? ¿Le botas? No luche, coche tu madre. Aquí está. Yo que soy una basura, yo. Tiene sobrado. Ahora sí, Rufino. Ahora es mi arpa, pe. Mi arpa, mi arpa, pe. Mi arpa es, pe. Mi arpa es, pe. Mi arpa, mi arpa, mi arpa. Espera, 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 está bien. Espera, otra vuelta, espera, espera. Tráigame.